Et si c'était à refaire؟ Salut salut، رجعنا لكم من جديد في si c'était à refaire. ضيفتنا اليوم الباحثة وباحث مشروع معناتها de Connectinov، cofondatrice de Connectinov، donc وفاء بشير. قبليك كنا معاها في سافرنا معاها في لوكان on a joué un peu، باش نكملوا نلعبوا وفاء. Donc وتوا جا وقت tac au tac. Tac au tac. في tac au tac، ال principe est simple، نعطيك deux propositions، تختار واحد، ما تقوليش واحد زوز مع بعضهم، OK؟ ما نقولكش علاش. لا، ما تقوليش علاش. اه، ميسالش. Alors، قهوة ولا تاي؟ Mérite ولا chance؟ Mérite. Déléguer والا faire؟ Faire. ChatGPT ولا جوجل؟ جوجل. Intelligence artificielle ولا intelligence humaine؟ Humaine. Percussion ولا instrument؟ Instrument. انك تفهم الحاجة ولا انك تتمكن من الحاجه؟ تفهمها. تمشي بكري الخدمة ولا تروح مخر من الخدمه؟ زوز، ليه قلت لي ما نقولش، راح مخر. Travail en équipe ولا travail individuel؟ Équipe. Vinyle ولا streaming؟ Vinyle. تقرا الكتاب، تقراه في ال e-book معناتها sur la tablette ولا تقراه؟ Papier. OK، كي تمشي restaurant، est-ce que تختار un plat classique والا تختار spécialité du restaurant؟ Spécialité. هي البرشا. باهي، نرجعوا ال question: intelligence artificielle ولا intelligence؟ قلت حتى انا مش يعديها لي. Connectinov, Health Tech, on pousse معناتها، on est vraiment à jour في اللي قاعد يصير وكل شيء، واخترت l'intelligence humaine، كيفاه؟ Bah, c'est l'intelligence humaine qui a fait qu'on a fait l'intelligence artificielle quelque part. Hein. Donc, les ديما على خاطر العباد الكل توا علاش GPT ما اخترتهاش، اخترت جوجل؟ خاطر faut pas que non plus tout soit fait via l'AI، via l'intelligence artificielle. La digitalisation، c'est bien, mais يلزم l'humain عنده une contribution، ما كانش on va se faire remplacer par des machines و ça donne de la paresse quelque part. Ça يلزم حاجة من عندك، وبعد l'AI fait accélérer les choses، fait améliorer les choses، mais si j'ai le choix entre les deux، l'humain prime. في احدى التجارب، la précision نتاع l'analyse ولا ال diagnostic نتاع l'intelligence artificielle طلعت اكثر من نتاع الطبيب. نعرف، اي c'est plus précis au fait، surtout في l'aide au diagnostic. يبدا ال cancer، c'est les taches يبداو tellement صغار، l'œil humain ne peut pas les détecter. C'est la pixelisation، la reconnaissance بال AI، mais n'empêche que le côté humain، c'est tellement important زاد. Moi، je dis l'un n'empêche pas l'autre. Si j'avais le choix، ça serait les deux ensemble. Mais l'intelligence humaine، quand même، c'est la base. هذه ال partie الاولانية نتاع السؤال، خاطر السؤال الثاني اللي هو كي نسمعوا حاجة كيما هكا، كي نقولوا احنا l'accuracy نتاع l'AI طلعت اقوى من l'intelligence humaine، donc لهناك اي واحد يرى حاجة كي يقول لك نخاف على بلاصتي، معناتها فما beaucoup de métiers اللي نجموا يتنحاو. Il y aura peut-être, je ne sais pas si on arrivera jusqu'à ce jour où l'AI va remplacer certains postes. On voit ça توا de plus en plus le marketing et le design. À l'international، ils parlent de remplacement de postes par le GPT et plein d'autres logiciels d'AI. Mais l'humain، ça m'a des choses qui font que l'humain، il a et l'émotionnel, et le relationnel, et l'intelligence. Et je ne sais pas si un jour il y aura ce tout réuni. Et s'il y aura ce tout réuni، alors là، oui، scaring، ça fait peur. فما معناتها زاد كيف كيف يقول لك اليوم l'intelligence artificielle، كما اخترت انت، قلت ChatGPT مش جوجل، معناتها en fait هو طريقه يعاونني باش نربح الوقت وباش نقدم، معناتها en fait l'humain لازم يتعلم كيفاش يستعملها لصالحه. اي، ما انا تو برشا des startups، des porteurs de projets، تقول له اخدم لي pitch deck، présentation، وبعد يجي، عشناها بمجد، عشناها il y a quelques jours، les pitch decks au fait عاملهم ب un logiciel، كلهم جاونا يشبهوا لبعضهم، le fond bleu marine غامق، très généraliste، il y a pas de personne، c'est pas personnalisé du tout. معناها la presse، n'importe qui aurait pu la faire en fin de compte، et on leur a fait la remarque. Voilà، l'AI، c'est bien، il faut savoir l'utiliser au bon moment، mais ne pas se baser sur ça et devenir paresseux en utilisant ça. Et c'est là la question: هل انه الانسان اللي قاعد يعوض في روحه؟ يسهل على روحه. هو normalement يلزمو يسهل على روحه مش يعوض في روحه. اي كيما توا في هوليود قاعدة فما une grève صايرة معناتها les scénaristes, tout ça, grève كبيرة برشا, معناتها c'est deuxième fois في تاريخ هوليود, على خاطر هما من المطالب طالبين هما اخلاقي يكون فما un code d'éthique في الاستعمال l'intelligence artificielle, خاطر puisque l'IA معناتها notamment ChatGPT, tout ça, ينجم يكتب لك scénario, script, كل شيء, donc باش يعوضهم. donc هم من المطالب طالبين انه يكون فما اخلاقيات لاستعمال الذكاء الاصطناعي في المهنة هذه نتاعهم. ما تراش انه زاد aussi هذه حاجة ينجم يلزم يصير par exemple احنا في تونس وفي العالم؟ En fait, حاجة مهمة برشا خاطر نجمو نقارنوها بحاجة أخرى même si c'est super éloigné. Donc هذه l'intelligence artificielle كيما وقت اللي صار les bombes nucléaires وال nucléaire وكل شيء. Nucléaire زاد من الأول c'est bien, c'est voilà, c'est اختراع جديد, حاجة جديدة, mais en même temps ça dépend كيفاش tu vas l'utiliser. Donc l'intelligence artificielle كيف كيف, c'est une révolution, حاجة جديدة وباش تبدل complètement برشا حاجات وتسرع في الوقت اللي باش كنا باش نعملوه في 10 سنين 20 سنة باش يصير في أقل من عام. اما en même temps المشكلة كلها زاد l'humain, comment il utilise sa propre création, c'est هذيك هي. هذا هو التحدي, هذا هو التحدي. واضح. هكا يكونوا كمان ال rubrique بتاعنا tac au tac. نمشيو فاصل وهنا راجعين.